Hello friends, chwng tini Saraswati o phaijak, naidi iko Saraswati borokni oro tongo, orok tei chwrai chwrai tongbaio. Nwng mwkhana bong mwtai sok. Box duita tong sini, nai thang. Mwtai no chadi ta. Bini channel soya oi. Mwtai no chadi. Nongni o mwtai rok khai norok tam tamo kosto wngkha khe sagari. O ma kosto khe, yasi pono kwchak thangkha aswk kosto nangkha. Domari phurukdi. Hingke kisa kosto rok wngmani hingke nwng bai khe tongthok manai kisa sai nini tongthok bahai khe manai nwng. Mwsawi, chawi, amo tongthok sini. Nwng taklai first da na semano bo khaijak? First time, first time taklai. Oh, no, no, first time. Hambai. Da waing hai khe yang. Ba, ade. Se, se, mwsama himnai singno. Ba mwsama phunukna iko bong Saraswati nok iko. Ei kisa o jagani kisa bung sai bari yang tamo jagani bung rok. O jagani bung khe Ratan High School khobjago. He? Para bung khe, Hare Krishna para. Ta da do. Ma da nango. Ta dari uma ama ta dari.